Ajde, šukar sarinenge, nevo podcast, nevi doza, interesna gostija. Mislina deka ka svigjinen pe tumenge o gostija, i tema avdive ka ovel interesantno, hari ka ovel motiviračko. Pa sar sekova podcast, akava da podcast te najavina amare sponzora. Amare sponzora servis Aladin, amaro phral o Stevče, nevo servis bašo tepikija, Fantazi Mebel, ko Harbin upre, ko Enisi pozdrav, ko amare phralja, ko Ermando, ko Riamondo, berberski salon, ko Džengizi Mimoza, ko Almiri, ko amaro phral picerija, Geto 19-ka, ko Marseli pozdrav. Pozdravinaja isto amare phrale e Ismete, em leskere dade e Fatmire, servis baši popravke tekstil. Kerea selami sarinenge, kerea selami, bistrava le uvek, amare phrale Limane em e Šeko tari Belgija, amare ambasadora, em baro pozdrav ko amaro phral ko Muki, najšuže koktelja ki Germanija. Znači, avdive isi amen interesna gostija, terne gostija, so ka len but džene primer lendar neve generacije. Amenge milo em zadovolstvo so amencar avdive tari miri desno strana o Iseni, em amaro phral o Ismeti. Šukar alen, čhavale. Šukar arakhlem tumen. Šukar arakhlem tumen. Te oven saste, čhavalen, so prifatingjen amari pokana. Em mislina oslobodinen tumen, sa ka vakere ko tumaro kher sen, čhavale. Tamam. Te oven saste pre se so pokaningjen amen ki tumari emisija. Te oven saste tumen da. Sar ekipa TV Hospital. Oven saste. Jekh baro selami tumenge, hem sa tumare gledačenge. Te oven saste, Ismet. Isto agjaar selami tumare gledačenge, selami dži tumende, baro respekt so vikingjen amen, hem posebno selami e Limaneske, o ambasadori tari Germanija. Ov i tano amaro ambasadori taro Düsseldorf, em o Šeko Šekercijani, amaro efendija tari Belgija. Ama ka melinel akana o gradi, našti vakerava i lokacija leskiri. Čhavalen, ka kera o podcast, mangava te oven opuštime, znači, slobodna, šaj te mara amen, te koša amen, znači, te ovel interesantno. Tamam. Čhavalen, tumen sien čhave Šutkake. Agjaar. Agjaar? Tamam. Na sien bijame mahala, Gjorče, kola, znači, ko baraki sum. Tu barakongoro sian, tu Isen, na sian tu tari Morava, agjaar? Me sum bijamo tari mahala. Aha. A, oja tu. Ka vakerav tumenge i slučka, ja. Ajde te šuna, Isen, neka kava te šunen o gledačija. Znači, me sum bijamo ki mahala. Keda sine ma šov masek, o dad hem i daj preselinena pe, znači, ki Šutka, hem mire prva čekora počminena ki Šutka. Pa Šutkakoro sian tu, znači, tu Šutkakoro. Me stinum tumenge samo mikrofona, za to tumenge pokomotno. Znači, tu sian Šutkakoro čhavo. Ismet, tu da. Ajde. Oja, pravo. E, akana ka pučav tumen, pre te avav ko tumaro zanati, školaja, akate učinena ki Šutka, agjaar? Ki Šutka, ki Šutka. Ki Šutka, tu da, Ismet, tu? Šutka, Brakja Ramiz. Brakja Ramiz, ama džaja sredno li? Sredno džava Štip, medresa isi ma završimo hodžakski, četvrti stepen. Četvrti stepen, da. Isi tut hodžakski završimo. Da. Tu te, Isen? Me isi ma osnovno završimo. Isto akate ko Brakja, vonredno le. Dobro, čhale, na zakačinava tumen škole, soske ipak te učine da te kere i krajno cel tani te le zanat. Agjaar. Tumen lena jekh šužo zanat. Vakeren mange, tumaro zanati, kotar tumenge, kaj dikhena le prvo puti, em kasar, kaj dikhena prvo zanati, koj te na avela manuša, so dikhe o zanati, sejbaskoro, kasar dikhena, ajde Isen, kade Isene, pa isto, po prvo pravo na gajle. Znači, me bajrovava ko jekh asavko kher, kotar potekninaja familijarno, celosno sarine Šnajdera, tari me dajakiri strana. Znači, me bajrovava me dajake ki familija. Lende odova sine voopšto keda bijasalilum već ola počmingje odoja buti te keren. Mo papo rahmetlija, me vujkija, hem celo familija skoro. Selami kerava tire vujkonge, tire bare vujkoske, miro paše amal tano. Tamam, te ove sasto. Znači, lendar lavo zanati, lende ko kher bajrovava. Znači, tu zanatija faktički više bajrovea. Ja. Tiro bajroj pe tano do te andre. Suvja so vakergja, počmingjum te ha maro, ja. Agjaar. A Ismet, tu? Me, za razlika taro Iseni, celo mo mileti tano mo phral surladžije em davudžije. Mo papo tano rahmetlija o Purka, pendžarutno surladžija. Tamam. Za razlika tari celo familija, mo dad taro tiknipe na lela odova zanati. Tuku počinela pe prva čekojra taro pe 11, 12 berš, rahmetlija, ko kako Suljo, ili potočno ko Akija, ina vareše ina stubija o kher agjaar džanena le. Baro selami dži ko Senati, o čhavo lengo so dživdo. Ova tani mi familija, kera selami lenge da. Znači, prvo mo dad počinela pire stapke atar, em me adava dikhava le lestar. Znači, počindor tu otar lea. Na, na, adava ovola dodeka me pre te bijangjovav. Panda na sum sine bijamo, sine ma samo me duj pejna, soj pobare mandar, 10 berš. Mo dad, otkako završinela odova, neli, više pojavinela pe nevo, posle 2000-ta godina, preperela o Sibe više proizvodstvo, anela pe gotovo roba. Avela više uvoz. A, ke agjaar mo phral, mo dad povlekujnela pe ko pazari, počinena zaedno e kako Ševketea, baro selami dži leste, ko maestro, selami, amen, isto soj ko pazari Šnajderi, počinena zaedno lea zaedničko, pravena jekh strana odelja kote so kerela pe odova kako Ševketi korkori, a em jekh strana rabotilnica, me dadea so kerena zaedno butiki, adaja rabotilnica. Palo izvesno vreme, kote posle 2-3 godini, mo dad ikljola atar, em pravela peske sopstveno piri dukjan. Bikibaja tekstil, em isto jekh tikno delo, kote so isi amen rabotilnica, so na bistrela pe mašine, mo phral. Znači, leske sine cel, o mašine uopšte te na funkcionirinen, samo te oven učharde, ama te ovel amen mašina ko adava than. A ola faktički sar Šnajderi, bizo mašina nae domakinja. Na. Pa agjaar čusvinea. Mašina kere, da ka kere, nae tumaro kere. Dobro, čale, tumen ko adala tikne berša halen li maribe, sar li len o zanati se? Oltaj. Mora te vakera mi iskreno. Akana sar me ka vakera. Dorka rano ko adala berša te len o zanati. Tu pendžarea so vakerol pe mo tiknipe, tu barilan mancar. Tamam. To phral o Pajči isto jekh baro selami dži leste. Ajde, me phaleske selami te kera. Odotar o Ramo, Erdžani, o Senati. Akaja generacija, oja, o Džaviti, o Sultani. O Sultani, mo phral, ma te bistrav le. Znači, akala čhave sien sine odote tumen ki odeja radionica, neli, me sar najtikno tumendar, uvek ked ka khuvav sine andre, ka zakačinen ma, ka brkinen ma, pa ka khuven ma. I uvek kerava sine nešto gluposti andre so brkinena ma sine. Znači, na sine ma doboka pristap tumenca. Ne mangi berša pa, se. But berša ka. O zanati počiminava, znači, odova, sar te phenav, sar te objasninav. Sine tut merako ili lošalantno lea le deka te sian? Odote bajrovava, o zanati na sine mange nešto, ama uvek sine ma ki vizija, znači, deka me moram nešto te ovav taro odova. Manglum poviše nešto te kerav, ama nikad na sine mange odova te phenav, akana ka počiminav ili akana ka kerav. Odova alo mange nesar zalut. Zalut alo mange so uljum čirako, togaš sine rahmetlija, mislinava, o Naseri, o Banmiri, o Riza, počimingjum te nakhavav o prvo Sibe ki mašina ko Vrlako. Ko Vrlako. Ja, ko Vrlako odotar počimingjum, mislinava, sarine. Odote počimingjum i na sine mange okova baš naj, naj, ama uvek trudinava ma sine. Ked ka džan peske sarine, ka čorav o ključija, pa ka khuvav ki radionica, pa ka lav nešto glupostija te sivav, na džanav so. Ama jekh dive gava, phravava mi jekh miri pantolka, hem phenava ka bešav me akana te sivava. Počiminava odoja pantolka te sivava, akava tano negde 2009-a, 2010-a godina. Odoja pantolka koga, akate već ki Šutka na sine tesno farmerke asavko. Tesno tele. O, tesno, odova berša sine asavke, ama me pratinava, zvonarka, tamam. Hari pobuvli sine. Me pratinava sine uvek, uvek pratinava sine moda ko internet. Dikhava sine, a i najbari motivacija so teringja man te sivav, hem te dikhav o bukja, na primer, hari pojaver čhane, odova možda smešno ka ovel, ali tano Pola Talendaro filmi, taro odova o delja lengere. A, dobro, sine kala, čače, odova vreme sine, sako na sine, dži ko, ki ko čak sako, nego šuže o delja sine. Oja. I me uvek trudingjum ma. Kaj primetingjum, Polate, amen e Polate ko pišoli daldingjum e, na te dikha me la te la zanat. Ko pišoli daldingjum. Na, nese kaske den do odova, be. Oja, i me odova uvek dikhava sine sar bešena leske odova sakija, odova panto. Kirano, fino sine. Ama re sivena sine HTZ. Sarine amare, rabotnička odela. Ama me nikad na sine ma merako dova te sivav. Te bešav, te lav H te Z te sivav. Uvek mangava sine nešto poviše. Nešto so ka vredinel odova te kera. I taro odova filmi me agjaar motivacija khuvgja mange taro pantolke. Znači, te počine moderno te sive. Oja, nešto moderno. Tesno far pantolke 2009-a, 2010-a našti arakhea sine, al na sine asavko nešto so ka bi, amen ked uravaja sine čhavencar, me amalo o Safeti, o Džaviti, odotar sa o čhave, amenge asana sine, phena be, džuvljali ulen, so ulen akava, vakerena asana, džanea o čhave, pobari generacija. I me odote motiviringjum man, ko odova počmingjum, agjaar te počminav korkori, i Faktički tire šeendar počmingjum. Ja, mire šeendar, i posle dikhela o Riza odova, mo vujko, jekh baro selami dži leste. Selami amendar da. Ov dikhela odova upral mande, hem phenela ka počmina zaedno. Mi najbari motivacija sine o Riza, kova sikagja man akava zanati. Den denes ov tano mo piko pali mande, kova sikavela man uvek. Ov počminela te sikavel ma bukja, so, na primer, amen na sivaja len sine khere, te vakera taro H te Z počmingjem te siva sakija, suknje odova vreme, fostajna, nešto za butik, astargja jekh buti bašo butiko, em sivena pe sine stvarno bukja so našti pendžarea len. A me, zamislin, sine ma togaš 13 berš, 14. Rano dorkha počinea ki jekh seriozno buti. Znači, lava but seriozno buti. Hem odova, odoja buti so lava la, znači, me so baro ljubov kera odova. But baro motivacija, but baro ljubov. Znači, odote koncentririnava man, hem den denes, ake. Ka resa, dži ki akaja buti so kerea, tamam, so kergjen avrijal da buti, isme tu, halan maribe, ili na kratko kolaj dok si trila? Mo phral, nane ništo porazlično istorija phraleskiri miri, samo so me na počingjum so HTC, neli, sar so poveḱeto ki Šutka kerena odova. Sine amen mande jekh phral so kerela sine buti 2011-a, 12-a, adava periodi, i sine ki moda sar so vakerela o phral Iseni o tesno. Tesno farmerka te phirave. Mo dad tano sine rova, neli, tari Turska, tari Bugarija, ama o muršane buvle, o džuvljane tane tesno. I me hem adava čhavo, adava čhavo sine mandar 3 berš pobaro, mo phral o Suljo so barilum lea, selami dži leste, ov ki Germanija. Ka roda sine taro mo dad te tesnela amenge o farmerke. I džanea sar i po vozrasno manuš, po phuro manuš. Abe dobro, tumen murša sien ili čhaja sien? So ka phiraven tumen akana? I na kerela amenge mo phral. Jekh dive, duj dive, trin puti, štar puti. Odlučinaja me hem o Suljo te čora o ključija tari dukjana. Čoraja o ključija. Džaja rakjate, počinava leskere šenca, hem me šenca. Te sivav. Prvo puti mo phral. Prvo puti, bizo nike te bešav ki mašina, bizo nike te astarav makaza, znači bešava, hem kerava leskiri hem miri pantolka, hem te napomenav deka me o zanati, man mo dad primer, dengja ma kaj upute zanateskiri, mo dad usovršingja ma ko zanati, ama niked na phengja mange beš te dikhe sar kerava akava. Na. Me uvek dikhindor, čorava sine odova, hem pokušinava te kerav le upri ko mo šej. Te uspejnel mange ko adava. Halo, be phrale. Halo, halo. Znači, agjaar. E, akana za razlika, ola tane više ko javer stili, ola počinena tari nula te siven, amen razlikujna amen so amen keraja o korekcija, amen usovršinaja adava soj tano kerdo. Znači, nekoj so kerela peske pobuvlo, ja potesno, taro duj keraja jekh, ili taro jekh keraja panda po nula. Me tano ki gate kere mange jekh čifti pidžame, šaj? Zavisno samo soj boja ka oven. Zeleno. Te akava agjaar zatvorsko, na. Na. Zeleno, primer, na. Kere mange dolno da, taro gate. Taro baja našti kere mange? Šaj be mo phral, soske te našti. E pa, ta sa šaj kera. Ka kina mange barem 100-300 dinari, ka kera mange celo čifti. Na, te da 1200 dinari me pidžame. Ama me sum skupo igrači, me sum jeftini igrači. Ma, te na ke tu manca 10 milijardi. Džana korakle, džana kokote, džana pa dža korakle, dži ti kafem kerela ti karla ke duj čifti, a na jekh čifti. Na, me mušterije džanena ma, nek oven saste, jekh baro selami dži lende. Znači, me ka kerav apel, zakana da ka kerav. Znači, sa so ka kerel pe buti ko amare čhave. Akate sian tu Isen, akate sian tu, javera čhave, dali si hajbe, dali pibe, dali urajbe, dali kiribe, o pare akate te vodinen. Tamam. Neka oven saste te Dosta adava više oraklo, muk tu e rakle. Podržinena više, verujin me, o čhave. Oraklo sian, raklo tu da, na sian lesko. O čhave na dikhena i razlika više ki cena, tuku o čhave džanena soj šukar. Hem na interesinela len kozom pare odova, ali ove amo pravo, oja, vallahi. Za razlika taro pred. Angle te dža te dadja te kinol ke pandž kebapja te ha ko maro. Akana tu džaja ko restoranti. Tu džaja haja veljuškaja, drodeja, kava mas, akale sose, okole sose. Tamam. A, vaker mange akava be, tumen ženime sen, agjaar, isi kozom čhave? Me trin. Trin. Tut, Ismet? Duj, mo phral. Neka oven tumenge saste. Tumare sastra, sastre, sasa, dživde li? Dživde, jekh baro selami dživde. E, akana isi me prašanje, o kamere zumirinen šukar, ajde Ismete prvo. Kas mangea poviše, te sastre ili te sasa? Me sasa, mo phral. Soske? Znači, soske te sasa mangea, te sastre na? Na, isto respekti isi ma so dujenge, ama me sasaja sijum po slobodno, za razlika taro mo sastro. Tu to sastro kerela tut ki stroga, dobro, ka? Na, ov ne, but često khere, mo phral. Mo sastro poviše vozinela. Mo sastro džala Turska. Bravo, bravo, a te ga. Pa, aj, sereski zubiri da kara. Te dikhi sereski reakcija. Tut, Ensari? Vallahi but šukar. Da, ma kas mangea poviše be, džana deka but šukar sen tu be. O ljubov tano isto. Ama agjaar hari se 300, 400 grama. Pa na, eva. Iskreno, odova te kerav vaga, znači, so den mangava, poštujnava len. Zlatna džamutre. Tu kerea mange problemi. Zlatna džamutre, tol tume rako, ej, znači, asavke džamutre, zlatna. Mangipe da, respekt da, sa isi le. Znači, zlatna džamutre. Dobro, čhan hari te šalina amen. Na, ne, nisam. O podcast tano akava te uživina, te družina amen, te kera amen. Isen počinea taro HTZ, vaker mange, ki moderno roba. Dali, ko kozom, dali kljove avrijal te kere buti? Sine tu ponude kola te kere avrijal buti? Sine, sine. Kaj džaja? 2019 džava za Germanija. Ote kratko periodi nešto kerava, hem iranava ma khere. Soj buti so na čhove? Pa, zbog o dokumentija. Te na gelena adava, te džaja khere, abe, avat khere, so ka khere. Na, ili? Na. Na. Nešto gelum togaš, sine mo badžo, arakhlja mange jekh butiki, jekh šnajderka, Turčinka sine, i manušni, sar me phraleskiri buti, popravke kerena, ama dosta skupa šeja. So, akan, preska ni phenava me phraleske te dara te pipinel dova šeja. Da. Znači, jekh obično pantolka tani 600, 700 evra. Da, da. A nela, te skratine pače, te kere, znači, te dara te pipine, hem baš ka Germancija tane but precizna. Angja mange jekh puti jekh jeleko, taro bakro. Ama original taro bakro. Nešto phravsali ote i lelum na mesina, fricirinava le. I phenava mange, džanea li kobor koštinela akava? Phenava, na. Phenava, 1000 evro. 1000 evro? So? Pa amende ko folklor khelena asavkenca vake. Mange 1000 evra akava koštinela. Džanea, odova, amenge so phenea, amenge tano smešno. Amen kala 1000 evra, kozom, na, skupo lo bakre. Pandž bakre kale. Na. Em ka hat ke mas, trin, em ka čhol tu trin. Trin bakre, po 300 evra. Te, pa em posle ki jaka kere, em jakne, em jeleko. Ja, no, mange javer jakna. 3000 evri. Phenela kaj tani koštinela 3000 evro. Znači, pazin, sar so kerea. Angja te namestinava, namestingjum ma. Dobro, Ismet, slučingja pe li tuke ki buti, primer, džane amare mušterija akana, dali Roma li, gadže li, nema vrska, akana sa o manuša tane asavke. Abe, mo phral, ker mange akava, pa kerea leske nešto, na alo leske, pana hari nešto kova, nešto asavko, hari, sar te vakera, po javera čhane hari mušterije, džane, hari ko sitnice so po specifično mange. E, kagja, me bistergjum adava lafi, to ve sa so kergjam ma. Isi amen, isi amen asavke mušterije. Ajde te šuna. Šaj te vakerav tumenge me jekh interesno situacija so desalo pe mange. Ajde, ko me berša kerindor buti. Čhivke o mikrofoni, beške slobodno, šaj paš poveda. Režija, dobro? Te kere lafi, e, kagja, slobodno. Može, brat? Ajde, slobodno. Ajde, na zdrave neka. I avela jekh phral, lela jekh sako, isto agjaar sar so phenela Seni, hari poskupa sakja, na 200, 300 evra, čhave phiravena pe, marka. Mo phral, te tesne mange o sako. I vakera, okej, nane problemi, mora te probine, za te lav tuke merka. Phral, džanela sar džala adaja buti, uravea, suviencar palal, šukar, naj šukar, panda hari muk, panda hari stegin, okej. Lava mo phral mo sako, phrava i postava, ta, savršinava le, le penka, phandi i postava, peglinava, čhava le ki zakačalka, dava le roko te avel za ekvar sati. Soske mande standard, od 20 minuti do sat vreme, sa i buti mangela neko. Iranela pe o phral, uravela o sako, o sako mo phral, crtimo upre leste, bomboni. Ama neli, pošto me na kerava korkori buti, me kerava me dadea zaedno buti ki rabotilnica. I o čhavo, sar but čhave so vakerena agjaar. A mo phral, šaj li samo panda harička, džane dova, hari samo, sar jekh suv, pa jekh dan, em to taman. I akana mo dad iranela pe, phenela mange: čhave, više prostor nane, znači džepe bangjona, kragna bangjola, ka phravgjol i kopča, našti više odova ka. Kraske mo dad, muk mange. Mo phral, ava za ekvar sati, i buti tani završimi. I mo phral, me lava o sako, ma te značinela akava deka kerava javere mušterijenge. Dobro, ba kana pa, ava. Lava o sako mo phral, čhava le ki zakačalka, vazdava le upre. Nakhela ekvar sati, o čhavo avela. Mo phral, gotovo li? A o sako naj pipimo, alte. Znači, naj pipimo. Uopšte. Tap mi kala, ka gotovo, mo phral. Vap uravela o sako. A! Kergjan le, mo phral. Halali to. E, akana tano vakergja bomba. I akana mo dad dikhela me, ov više ikljola avrijal. Soske počinela te asal. Em cidela pe tari dukjan. Mo phral, kozom trebela, i me vakerava leske jekh cena, o čhavo dela ma panda duj puti odobor. A o sako mo phral, nane pipimo. Znači, isto tani. Kergjan li leske sar so trebingja, mo, znači. E, akana, ko amaro zanati, ko amaro zanati. Ponekad treba te dža ki volja de manušeski. Nane samo deka tu sar majstori, ako misline deka adava treba to, agjaar. Ako vakerela tuke, na agjaar, aj panda hari, tu ma ker odova, ma khuv leske ki volja. Vaker deka tano kerdo. Da, milimetar, so ka završine leske buti milimetar. Isi, pravo, isi specifično manuša. Isi, isi, isi. Sar me akava pred 20 berš, kozom. Alo termohelanke. Pamtinava vreme sine, kozom 250 denari, kozom sine. Ama ola tane standard broja, cidingjo, na? Isto vakerela ov, i mangi manušniko ploščad biknava sine, potikno. Šaj li te de ma pobaro broj, phenava akana te džav ko magacin, aman kutija tezga. Džava pal, phenava me phaleske astaren cidela. Jekh cidi ali, dva i nešto, agjaar ali pa. 6 XL. Mange za visok čovek, bare manušeske. Ama oj za 10 minuti palem irangjola. Ama bitno ko momenti me ka dengjola, bari dengjola. Agjaar so tiknini khere, oj pale ka te cidela. Tu te asavke trikija nešto? Na, na, ema na asavke trikija. Ali sinema sitničara, odova tano mo phral Safeti, ki Belgija, akana tano momentalno, selami dži leste. Selami dži leste. Ov uvek, ali, abe, džanea so, abe, agjaar, abe, hari be nijansa, nijansa nešto objasninela, kerela, i me mora te kerav leske, abe, milimetar odova. E, akana šuka, isi manuša asavke, džanea, kergjan sa okej, dikhjola leske, na. Panda harica. I tu kerea leske milimetar. E, akana tano odova so. Znači, leskoro to isi asavke manuša. A, vaker. Selami dži ko hodža, ko Omeri, mo redovno mušterija. A, to redovno mušterija. Selami amen, da, leske kera. Isi le da asavke, ama tano čhavo kova so ki Šutka retko phirela pe nekoj agjaar, znači, pratinela i moda. Ov kinela nešto javer, ale duj džene izmislinea sosema nešto javer. Ama isi le akala bukja. Panda hari akate. Aj panda hari akate. Aj panda hari akate. Ov tano adava sar Safeti, da. Pa oga, da, mo phral, da. Isto, amen, sari zarabotuvačka ko akava zanati. Šaj li kerela pe primer za 6 meseci, 40.000 evra. Pa so kergjan amen tu, bankajra li be amen? Čave, čave, no, 40 na, mo phral, ama 65.000. Kerea 40.000 evra. 65.000 šaj kerea za 6 meseci. Znači, sari zarabotuvačka ko akava. Dali platimo tano zanati? Znači, akava nek šunen o poterne, deka isi pare ko akava zanati. Ma te ciden pe, soske o posledno berša altaj cidinge pe skoro sa o generacije. Upravo, me na pamtinava, amari generacija više nekoj. Koj si na evra, čave? O Peno. Akana but, oja. O Peno, ov da cidingja pe, da više mislinava. Na, na, oga tane panda so sivena, oga purane šnajdere isto. Dobro. Mangav te vakerav neve generacije, nane odova više so avena, te oven čirakja, džanea, soske amende o problemi tano na dikhaja te sikljova i buti em te zarabotina, nego dikhaja odova kobor ka la. Svatinea ma? Ka dža leste. Nane amen sabari hari. Ka dža leste, a ov bešlja celo dive, ništo na denge čhave. A barem 10 milijarde te, a ov nae svesno deka ov sikljola zanati so šaj te anel 1 milioni, na 10 milijarde, nego 1 milioni odole zanati te ov. Ama trebela trudo. Akale bukjake trebela baro ljubov, hem but trudo. Abe, dik, sekole bukjake tano o trudo, ama amen hari o narodo, kana, džane, koga mislina te na grešinava, o Hitler vakergja deka bašo Roma, hari nezgodno akava lafi, so ka vakerava, ama akala but tane mrzale, hem khandena. Amen čače si amen mrzbaš. Primer, mrzala le ov te alo tuke trin masek, te vakere leske ko ofto sati te avo, te ol čirako, 5 satija, pa ka dele odredeno. Ov čirako, mislina ka te zarabotinel plata. Tamam. Tu le o zanati pala dava, so tu lea pare, i a te džala džanea. Pa tu 30 berš gelo tuke odole zanati. Da, o berša iskustvo. O mangela duje masekonge, tu ja telo isto? Našti. A isi pare, znači, kakaja? Opral, isi zarabotuvačka, na deka na. Dobro, te na, soske planirinaja ta kratki gjubinea, te bigna kava. Te viš na idera, dobro. Koga beša me gela kate te kratki car lafi, čalen, šov masek sa la pare tane, so ka beša. Na, te šalina amen hari čale, znači, čače, akava zanati tano šužo zanati, ama za žal, hari, dikh akana, hari kergja o pazajra da hari. Uvoz kerge pro hari, svatine amali. Sar so vakergjam primer te da. Na siem pametno, mora, izvini, agjaar, mora te vakerav, na siem pametno Roma te koristina, amen siem but spremna manuša. So šaj te kera ki Šutka. Te ovel proizvod. Znači, isi amen asavko kapaciteti, da, da. Hem asavke čhave so šaj odova te keren pes. Znači, isi asavki generacija so šaj amen te kera proizvod ki Šutka, hem namesto te dža ki Turska te kera, te la kate roba. Ama soj tano problemi, za žal, amen na mangaja taro rom te la. Odova da star latar. Odova da star latar. Na mangaja amen te, mora te dža ko čibano, soske o čibano tano amenge amal, mora te dža Pral be, pral. ko gadžo, o gadžo. O čibano vikinela tu drugar, tu le brat mi. O, be, brat. A te prale a lafi na kere. E čibane brat mi vikine. Džanea so tano isto, akava interes so tano, amen siem interesno manuša, so te gelan ko čibano rumingjava tuke. Hem phenela se, be, brat, nešto tuka. I ov akana phenela, be, dobro je što je. Ma ker but lafi, čhave, mo amal tano čibano. Šukar orako na verujnava te kerel kadava, a bangarki krak na alija kari. Svatine man. A tu te tavo, oja, amen. Dži o dad ka zovnilo. Abe, bičhavgjum le, mo čhavo, be. Familijarno kedena pe ma avena tu kja. Koj na džanea, soske astare, abe, pral. Koj dingja tut akava zanat? Ništo, na bikne. Abe, šam gi sa seba kate. Ma te bikne, ma te kera. Isten ko adava sibe, tu avdive kerea buti striktno šalvarenca? Samo šalvare? Ja, ili kana nešto? Momentalno, o palune berša tari 2000. Sar odlučinea tu te kera adaja buti? Pa dik, me na odlučinava man altaj. Me počminava, vakergjum tuke, počminava te sivav sakja. Počminava te sivav jakne. Jakne kola na sine dostapno ki Makedonija. Angleder berša te vakera tari 2013-ta, 14-ta godina, Zara. Da. H&M, panda save brendija isi, asavke jakne na sine, ama o čhave so avena sine tari Belgija, Germanija, neli? Ola anena sine, pa akatar o čhave dikhena, pa kaj šaj te kinel pes, kaj na. E amen odova sine pratinaja, odova, me amalea e Safetea. Pratinaja sine odova i ov uvek kume, abe, ka kera li akaja, šaj li te kera akava, i me uvek kerava sine leske. Znači, leske ka kerav, mange ka kera. I agjaar nesar dobingjum anav ko asavko nešto. Hem altaj isi ma posle ponuda te džav te sivav akala šalvare. Počminava te kerav buti. Počminava te kerav buti šalvarenca, džava sar majstori. Odote kerava buti ko manuša trin berš. Posle povlečinava ma, hem počminava korkori. Znači, tari 2016 godina. Samostojno počinava. Samostojno, oja, kerava me, prvo geljum sar rabotniko, odote, soske phengjum na sine ma volja ha te ze te sivav ili nešto. Khere mada sine amen rabotnikija, sarine khere odoja buti kerena, ama me dikhlum harica, neli, te unapredina ma javere bukjencar, počmingjum asavki buti te kerav, khuvgja mange odova ljubov, osetingjum deka šaj odova kerav. Em avdive sian manuš, sopstveno biznisea, majstori baši akala džuvljane šalvare, sata. Striktno šalvare kere? Striktno, samo momentalno lenca bavina, ama fostajna na sivava. Samo šalvare. Aha. Znači, džala tuke fini buti. Ja. Miliona kerena pe. Elhamdulillah, o miliona džana. A kaj ti ano tiri rabotilnica ili studio, sar te vakerav le? Dik, akava šužo pučibe, but džene pučena kaj mi dukjana, ka dikhen ili ka mislinen deka isi man butiko. Znači, me khere kerava buti privatno, familijarno. Agjaar. Znači, celo khero Fatimesen ko akava biznis. Oja, ko akava. Bravo. I nesar nikogaš na sine ma prostor te ikljovav avrijal, na primer, te phrav nesavo butiko, te ov ma potreba taro asavko nešto. Akava berš iskreno mangljum te lav, ama nesar i buti na dozvolinela mange te ikljovav. Soske našti postigninava odova korkori me te kerav le, svatinea. I momentalno sa privatno, znači, mušterijenca so džanena ma, zvoninena, naračinena, kheraldan kerava buti. Znači, kheraldan. O. Ismet, tu sian tuke ko centar, i dukjana, lole plakataja. Agjaar i mo phral. Dikhovaja karši. Karši, beršencar sem rabotno vreme tumaro. Amen phravaja taro 9 dži ko 4 akava periodi, nilaeske, amen isi amen jekh posebno sezona, kote so počinena o bijava ko Roma, neli, pendžarutno od 7. mesec, od 17. do 15. avgust, amen keraja buti sar phravaja pa dži u nesves. Sebepi te dostignina o popravke amare mušterijengere, kola so kerena bijava, ko adala popravke doperena, znači, odelja pantokakere, sakja, farmerke, fstajna borikane, fstajna rakjakere, isi gazdarice kola so fstajna nege tikne, pa amen phravaja adala fstajna isto materijali, a dodajna materijali, zato o fstani taman. Isi specifična fstajna te povrzina ma ko phral preska so vakergja bašo cene. Akava nilaj so nakhlja akaja sezona, najskupo fstani sine amenge kerdo, tari cena taro 2000 evrija. Jekh pendžarutni familija kate amendar tari Šutka. Selami keraja. Selami dži lende, o Maldini o čhave, lengiri daj, Belgija, da, mislim, o čhave, Belgija, agjaar, ja. Selami dži lende. I tetka avela specijalno amende akale bukjenge, soske džanena me dade, sepak mo phral ko akava biznis, mo dad tano ikona, mo dad tano anav. Znači, to dad tu tano i figura. Bizo mo dad, me sijum niko em ništo. A tu falinea tu, me alte, ništo nane. Dobro, ne, mo dad tano kova so me dajnam opre leste, me sijum o asistenti, ov tano o doktori. Znači, akale tu bukjenge. I senka. Da, a ti gjan mo phral. Dobro, aj tano agjaar džala, da, eso. Isi amen fstajna specifična, barencar, kova so primer te čhingjan, samo onaka čisto džanela o phral sar bašo so kerava lafi, šaj te iklol celo bar upral či tele, pa isi fstani lepenkaja tele, so mora tu te čhine, pa te čhive adaja lepenka. Me mo phral grešingjum, lično me grešingjum, ko mire početna stapke ko akava zanati, prvo nešto so grešingjum, grešingjum odelo. So kergjan leske? Sivava le ki pravo mašina i koga završinea o sibe bašo tesnibe, džanea, phravaja le tari akaja strana, džanea o phral so kerava lafi. Znači, agjaar, neli, zate. O Altaj tano isto, tari familija Šnajdersko. Sivea tuke korkori mande tu, sivea tuke korkori mande tu o čaršafi koga avea mo phral. Kerena e to dobor čaršafija, 2000 čaršafija sigjan. Na, ne, Fali plate sija čaršafi. Aki. Savi boja? Pa javera po nešto šla, aj, na mangava te, na mame. Soske palo i pravo mašina, mora tu sovršina takana o vrlakoja so ačhona o strane o tavajn tele. I me brzinski adala dirine berša, 13, 14 godini na bešava ki stolica. Iako akana na bešava ko vrlako ki stolica, ama akana više iskustvo da poštara 10 berš. Mo phral, mesto te cida me telal o kotor, me astarava barave kotoreja. A prepostavena so ovola ko vrlako koga čhinea, više palal nane. I me samo vazdava agari pantolka. O, em sikava me deski. I mo dad samo phengja mange, okej, so? Ka dža ka kina le manušeske, so sikirine. Aj, Tamam. Adaja tani mi prvo greška, mo phral. Platimi tani 60 evrija. Da, a, o manuš. Na, pa kingje leske. Realno, na, mo phral, dikh akana sar ola akaja situacija. Ajde, dikh sar ola akaja situacija. Grešinava adaja buti, sikava me dadeske, o manuš trebela te ovel za sat vreme. I amen, raspučaja amen kaj kingja o manuš o del. O manuš togaš kingja, samo so počingja amaro phral o Kemčo. A, o Erdo, Kemčo, phralja, selam džilende. O Erdo, neli, Kemčo. Kerena sine ko tezge, biknena sine o delja početno. I doznajnaja deka jekh čhavo lengiri familija tari Italija, adava o Devo leste, em kingja len ki lende. I mo phral, me iđa, mange o sako na, lav i pantolka ma te ladžakera ma deka grešingjum la. Lav o sako em džava ko Erdo, o Erdo sine ate. Kerava, mo phral, te de ma asavko isto broj. Sreća. I akana čhopela mange, mo phral, isto broj nane. Potikno ili pobaro? Jekh broj isi pobaro. A, dobro. O, jekh broj pobaro. So i buti, soske le o Del, akaja sviđingja pe mange da, i mangava te lav me mange. Te urava me, mange tuke akava ko baro. O havgja ma. Opasno, mo phral, o Erdo. Ništo, phral, lava me o sako, o sako jekh so ačhola me mukava le adava. O baro sako so lava, o tikno sako čhava le čhaveske. I pantolka. I pantolka kerava laske sprema akaja, hem agjaar spasinava. O čhavo na džanela? Na, don denes na džanela, osven o Erdo. Osven o Erdo. Da, o čhavo adava na sine. A Erdo džanela kaske kergja? Da. O čhavo tano lengiri familija tari Italija. O phral. Neko sasto, sine pre 10 berš. Na džanava čhaveskoro anav. Vallahi na džanava čhaveskoro anav. Ajde, rode amen, posle ka završina akaja. Ja, te arakhan potikni pantolka. Pantolka. Tuke akava slučingja pe? Šalvara nešto ili te de pogreška nešto? Merke ili nešto? Nikad. Sar i buti tani isen? Možda na pamtina. Murš te kerel džuvljani buti. Interesno. Specifično. Interesno. Specifično. Sa primer, pošto džane, avela primer i bori, mamo mangava kala, na, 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 la, olo lekar. I avela, kala raspravili, oj mangela kavili, na, na bešela tuke šukar akava. Okova kale me so vakerava. Isi adava? Isi. Te avinen pe tuke, ministarstvo vakergja na, dem okolo zelena, isi akala bukja? Na. Agjaar po čorane, na, ama isi, na primer, ka avel, i sa si vakerela, kava, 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 i bori ama na be agjaar, i dikhena odote deka odova na džala, ka čutinen, i sa si ka mukel bojrake, akoro bijav, akoro bijav. Na be sa sakoro, normalno. Kerela merako akoro. A, posle ki kalele taro na, palek masi, kada ka kerela salata, ba, na, buti, buti masi. Samo so nakhel o bijav sabale, do. Ali, harica. Sar primer, muršencar em džuvljencar. Tik, o džuvlja tane po phare, alta. Po phare. Specifično. Po, da, da, po specifično, phare, pravo. Znači, jekhe gazdaricaja te kere buti, trebena tuke masekja. Ako poručinela o dime te vakera, akana, ke ko akava periodini laeske. Znači, tu sar počminea laj akana, dodeka te završine laj, isi la nešto ko šero nesave misle. Ka pišinel, džanea so, nešto domislingjum ma. A, pa mangava, buti de, de akana, pa mangava, akava te čhiva, okova te ikala. Sar vakerea tu? Nane problemi, sar ka mange tu mi. Režija, dobro li? Em, akava interesno mora te vakera. Te šunaj kakava interesna bukja. Duri ka pučen ma, a so mislinea, savi farba te čhiva mange, sar me bala te kera. Akava sine rekord, aj, ave šalvarenca. La, la. Phenava, akana džanea, odova osetinea tu nezgodno, ali ake mangea te pomožine le nesar, demek ola dikhena tu, soske me alta e manušenca. Pa čhivla e šužo šateri, ava blanširive te kero. Na, alta, me e mušterijencar, keda kontaktirinava, agjaar kerava lencar lafi opušteno, te opuštinen pes mancar but, sar jekh familija, džanea? Da. Em ked ka dikhjom ma te osetinoma sar phral, sar jekh familija, sar čhavo. Da, i odoleske ovena mancar agjaar slobodna ka pučen, džanea, agjaar ka kera, mangava te ovav šukar, džanea, te ovel ma nešto so na sine. E, phajlaram be, romeskere familija. Na. Na. Ka po to ako bija. Ajde, režija, na, dik dingjan ma na ka neki ideja, me ka zvoninav ko Džengizi, koga ka počnel sa spak na te kerel sendvičenca, i ka pučav le, sar te hav kečape o sendviči, sar vakere, koli šukar. Na, pa, dikh akana, mi buti tani asavki, alta e so, na primer, pučena ma. Dobro, rom, na mangena, sa, oja. Na primer, akava modeli taro šalvare, znači, Akale frizura ili akale balencar, sar ka ličinam. Oja, pa sa, znači, odova. Frizura, i frizura, oja, sar ka ličinam mange, savi kombinacija te kerav, papuče, štikli, te kerav, svatinea, i me pomožinava len kobor šaj so te vakera. I vaker mange dali isi tu slučka mušterija, kova najkasno zvoningja tuke? Primer, ta kera 5 do 12. Ko 3, ko 4. O, valta, odova tano mange, Soske man isi ma amala, sa tumenda sen me amala, isi ma panda amala agjaar sa so kerena narodoncar, i džanava but slučke, ko 1, ko 2 sati, ko 3. Tuke dali agjaar nekoj zvoni? Alta, odova sine angleder duj trin berš te vakera. Akana da desinela pes, pogotovo manuša so i tari Amerika. Mukte vreme ola akana. Lendira mo vreme. Avstralija. Kera otke Germanija, Šutka, Mala, Gjorče. Znači, nane, pogotovo akana ni laske na dikhena o sati, znači, pišina tuke izvini, džanava deka but kasno, sine ma jekh poruka. Džanava deka but kasno. Ko 5 o sati sabale. Super. Pišinela mange, vakerela, alo mange ki goti jekh modeli. Šaj li sive ale mange, me pišinava akana, phenava izvini, momentalno sovava, našti sivava. Pa fino vakerela. Ane, tuke zvoningja agjaar nekoj, pišingja tuke? Isi ma slučka, oja, mo phral. Singja te akava event so nakhlja, akava ili okova? Akana akava berš, ja. Isi amen jekh sorabotka jekhe poznato manušea, odova i tano so astargja o raklo Zvezde Granda, Nikola Stanišić. Ov i tano Rom, proglasingja pe deka tano Rom javno. Na šungjum le me. Oja, Rom, vakergja deka Rom. Šungjen le nekoj te vakerela taro Rom? Da, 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 Rom. Da, šalinama, džana deka o čhavo tano. Znači, ov živinela ko Volkovo, ama ov zaradi pire situacije, desinela pe te zvonel ko 12, mo phral. Ko 1 rakjate. Znači, tuke gjan leska dvostavka agjaar hari ki strana ko granko 1 kilo? Na, okova bango soj. Oe. Oe. Rumingera. Aj. Ov, o phral, o Ervini, baro selami dži leste. O Ervino Pejači, selami dži leste. Ervin Ametovski. Isto agjaar, ama ova da sepi, ova da sa, za razlika lestar, na taro kefi. Ama šun akana, kala i tane Pejačija, primer. Ama akava ko 5 te zvonine, ama nane jekh, alta. But, znači, mande na dikhena o narodo o sati, tekningja pes ko 2, 3, zvoninela. So kerea, mo phral? Na, na. So kerea, šaj li te na račina, me, mo phral, kerava buti, znači, pogotovo ni laeske, da evendeske, dži ko 3 obavezno rakjate. Rakjate skoro i mange, odova više normalno tano te zvonina mange ko 2, ko 3, te promenina nešto, ovake ki godi, ko kova isi asavke mušteri. Sezona? Resela pes ko 3 anda evro? Na, 3 anda, na. Gengja o Limani, o ambasadori, gengja promet mro, pa ka zvoni, resov ka kera otke slobodno. Na, na, isi pare ki akaja buti. Akaja buti isi pare. Mo phral, ako dikhea akaja buti samo sepi bašo... Dali vazdingen o cene nešto akana tumenda? Bašo pare, a? Na te kerela niked, altaj. Akaja buti ako dikhea samo sepi bašo pare. Te le pare. Akaja buti kerela pe sar so vakergja o phral Iseni. Prvo hem sar prvo bare mangipaja. Hem ki akaja buti so najviše so trebela te kerel ki uloga tani godi. Te izmisline. Maltretirinea ti godi, ništo aver na maltretirinea, kozom so maltretirinea ti godi, za te izvodine nešto, tamam, so ka ovel šukar. Ama sekova noviteti anela rezultati. Da, mo phral. Sekole bukjate, koj ka anel noviteti ki adaja buti. Primer, akana i čaša džanaja la amen 30 berš, čhena la sine agjaar, ama tu akana so kerge, izvodingja la sar podmetača, ali sar vikinela pe. Nane bari buti, 2 dinara, jasno, jasno. Sekova tikno detali ukrasinela nešto, mo phral. Sekova tikno detali ukrasinela nešto, ja. 2018. godina ikalava jekh modeli, vikinela pes Kapetan. Šalvare? Šalvare Kapetan. Kergjam len agjaar hari. Kate upre ravno kola, ja, ja, Kapetan ikalava odova, odova modeli ikalava, togaš pa sar mukaja i reklama. Koja cena sine ova modeli? Okolu 300, 350 evra. I sar mukaja o modeli, znači, taro, na pamtinava akana koga čhivgjum točno, kobor sine o sati, ama o Memeti, jekh selami leste, ov uvek bešela sine soske me nae ma vreme non stop ko telefoni, pa celo dive altaj. Ko telefoni, hem ko porake. Odova video resla amen ki 1 milioni. ko gledanost, a na džanav kobor poruke isi em kobor komentara ko dova. Znači, vakerav tuke 2018. godina. Znači, but sine rodimo. Preterano. Sekole modeleske isi to anav, a? Pa dik te Da te pamtine le, te Oja, amen. Vaker mange pandž anava taro model. Vaker, isi amen Kapetan, Sultan, Swarovski anav čhigjum dimenge te šungen. Da. Odova potegnina, ka vakerav tumenge jekh interesno slučka. Ajde. Džava ko Čhibane te la tele materijali. I phenela, džanea so, isi ma o najnevo materijali, Swarovski. I dikhava le. Da, ama džanela so i Swarovski. Oja be, kana siklile ola šunge, dikhena i stranica, niko na džanena, na primer, koj vodinela i stranica, ili kaskere dimi odova, soske džuvljano anav, Zeynep Kuen dimi, koj džanela deka murš tano, mange uvek pišinena mi phen ili tete. Manca pišinena pe mi phen tete, mi phen tete, ked mukena te dikhen ma. E, izvini, ma. A kja kano javnost te dikhel, koj odova pala odova profili. I džaja, toga sine manca o hodža o Kamberi, jekh baro selami dži leste. Selami amendar, da. I o manuš vakerela mange, eve vakerela Swarovski. I akana me phenava leske. Phenava, me tutar lelum o materijali, me kergjum o dimi, phenava, em tu objasnina mange deka akava tano akana Swarovski o materijali. Pa koj sian tu? I o hodža phenela leske. Abe vakerela, o proizvodingja akava anav, vakerela, ov čhigja. Sikava leske stranica. Ova čhilo. Sar, pa vakerela, ov tano odova, ake vakerela, akatar tumen dikhle. Sikava leske tari stranica. Ej, ti li si be, brat? Phenava. A, vaker mange akava najbikimo modeli anav. Najbikimo, mislinja sar but so Oja, lela dova modeli, primer, ki sar so vakergjan Kapetan, sa Demek sar uniforma. Najbikimo modeli. Najbikimo modeli sine mange o prvo berš, jekh klasično, so čhigjum akalenge Swarovski anav. Dobro. Ov tano so rusko kragna, togaš meningjum i moda taro dimie. Na sine više okola razgoleno, pravdo. Na, na pravdo, nego okola klasično fatenca, nego počmingjem togaš nešto so rusko kragna, ja, o baja španska, agjaar, agjaar, meningjem nešto o stili, oja. Em prvo dimie so kergjum so sine bum, znači, odova sine kale dimie. Ko bijava kaše uravea sine kale. Ej, ma kalipe, kaj ko bijav tu kalipe, kova? Oja. I odova šalvari sine mange bum so kergje but, kale, hem palo odova džala akava Kapetan model. So sine but rodime. Akana, ako pučea ma najskupo šalvari, save, najskupo isi ma. Koja sine tuke i najeftino? Dži akana taro početok, dži akana i najeftino šalvara, koja sine tuke? Najeftino šalvara. Pa, so džanav tal taj. Dobro, akana meningja po vreme hari cenenca. Oja. Ama, primer, taro adava početok dži akana, koja sine tuke i najeftino? Najeftino šalvari sine mande so džanen o mušterije 200, 250 evra. A i najskupo? I najskupo zavisinela so rode. Najskupo, ja, so full oprema. Znači, Kapetani da, Swarovski da, palo Spiderman, kova, znači, sa te ovel full. Najskupo sine amenge togaš za Bugarija so bikingjum mušterijenge, tari Bugarija. Lenge dengjum sine okolu štar parja dimja, ama jekh pari džanava deka platingje le mange okolu 1500 evra. Jekh pari. Oj, ama nešto šalvare rodingje fantazija. Znači, so full oprema. Da. Celo berš te kere. Znači, te dikhe odova, samo so ka dikhe le. Murš te zaljubinel pe. Ja, znači, pa, dosta te dikhe kreacija, leski tani but pari. Dobro, dobro, akana materijali, dova tano. Kova. Oj. Ismet, tute so sela pe najviše? Pače far merkengere popravke, odelja, perde, zaveze? Mo phral. So najviše ki Šutka tute kerena o Roma? Rodela pe o krative, o tesnibe ki farmerka. Krative, tesnibe, odeloskiri farmerka. Kera lafi baši letno sezona. Gada, krative, tesnibe. O gada da bi, da, krative, tesnibe na. Da, da, primeri sine nekaske buti dugačka. Kratinaja, phravaja, oja, nekoj dikha na, amende da be but nezgodno forma, 2XL vasta tikne. I kova avela leski pača, mora be, nezgodno sem amen, lošno kova. Kinesko verzija sem amen, kinesko verzija. Isi primer manuš, akana ne buti moderno, momentalno, o posledna duj berš, te phirel pe kratko. Kratko dži ko gluždo, sa amare Roma akana dži ko kokal. U stvari dži ko glužda, alo, be. E pa, na, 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 pantokake so dži ko glužda, amen vakeraja dži ko kokalo, alo, be, phrale, ate gja. Me na mangava te Akana isi nekoja avela tuke, mo phral, metro i 50, i pantoka tani kerdi za metar i 80, i tu ko phage bi pača, i pača više na džala na upre, mo phral. Avea leske dži ki džepa. Vazde, vazde. Vazde, vazde. Kerea leske bokserka, mo. Mangela moderno te phirela, tikno tano. Tikno. A merakli si le. Ake mo phral o Zendeli, selami dži leste. O Zendeli mo phral, ovi i karoserija leski asavki. A misli amen, ne znam, sema, ke me mange broja na šara kava. Avdive alta, Iraklija kerava lafi tele ki čaršija. Nesave korseti anena. I anena manikensko broja, phrala, tari 38-minca, dži ko 46, 46, soj tano. Mangea la nane, na aven. Nešto but testo srogirava. Ja gana phenava, e Irakleske phenava, sa kala so lava len, phenava, me khere prekrojnava len, em namestinava len. Ja gana phenava mange soske. Pa phenava tu amare džuvlen sar zamislingjan, sar manikenke le. I lela te sa phenava, boga mi nane amen jekh nesavi sar manikenka, znači, mora te džal vanserisko, amare džuvlja tane vanseriska. Oja, viralno modeli, paška pre te džal duj četvrt masea, da. Ka dikana phanluli farmerka. Viralno modeli o posledna duj berš, o kratka sakja. Ha jekh činija salata, o kratka sakja, lale, mo phral, ova cirkus. Amen da vola, amen da phanluli kopča. Ne znam, leski kopča kataro, kotar phral paldan. Isto viralno sine, altaj o kratka sakja kala duj posledna nilaja. Kratka bajenca. Ja, ja, la sakja, bi. Odova sakja, akana amen de hale ki moda. Da. Tane. Dobro, možda, damna, ama amare muršenge but nezgodno beše. Me odova sakja džanava len te vakera tari 2013, 14. So sine jekhe duje dženende, džanava e čhaven, so urakhe odova. Panda odeja godina, akana amende sine bum sine akava viral, akala posledna. Interesna teme kergjem lafi, hari zajedno amen, hari ozbiljno. A me interesinela ma akana, pošto so duj kerna buti, isi len materijali uvoz, kerna le amendar, Evropa. Pa dikh, sar snađinena tumen materijalencar? Amenge tano ko gaja, amen gaja o materijali tari čaršija, taro ženski pazar. Ama uvoz tano taro Dubaj. Sa uvozno tano taro Dubaj. Temu kova nešto? Na, na. Taro Temu naj tumen? Ništo, ta asavke bukja nane. Znači, sa tano taro Dubaj. Ako Dubaj džala tari Indija, ova isi len sorabotka odori. Hem akana isi jekh žalosno vest so avdive dobingjum la, deka ka pokačinen pe o cene soske nane te ovel više, a, baši vojna ka vakerela pe, baši vojna hem hari sa i tano akana. Hem, a ke sa milijardo taksistija da vazdingje la odba. Znači, kergje ola, ola angleder o vesti, panda na kergje o vesti. Znači, ola već šungje, onda vazdingje la 2 milijarde plus. Akana na džanava, akana te gelo puiši vojna, resela dži ko 100 denari di taksa. Na džanav. So te kera akana? A tumen vazdingjen li cene? Na, me na vazdingjum o cene, ali ako alo ko dova stepen sar so avdive objasningje mange taro 10 te ovel 30, au, boga mi na džanava dali ka isplatinel pes nekaske te kinel odova ili me te kerav le. Najrealno mora te vakerav, soske o izvoz diro ko than nane kotar te avel. Tuva dikhan cene. Tuva dikhan cene nešto? Na, da sozbo. Cene te vazde ko sive, ko kerive. Oja mo, oja. Sar akaja sezona ko tute o cene? Standardno cene, cene akala posledna duj berša. Ama nane odola cene sar so sine porano, džangela pe 5 milijarde sive pača. Odova više džala ki istorija. Sive peja sa i više poskupo. Pa dikh akana, realno platinela 300 evra. Za razlika me taro Iseni sijum, taro Iseni me sum kiradžija, o Iseni kerela khere buti opral. Me isi ma dukjana pod kirija, struja posebno platinava. I sa odova džala. Ti klima ka ove? Džanea. Na, na, dikh, šala ki strana, ka, na primer, asaja keraja, ma realno akana tu te platine 300 evra o delo, em te cenkine turi, ave, 5 milijarde, be. Na. Na, mo. A te greši, pa phirav lagjar bari. Te dikhe sar ka ovel. Pa akana. A mangea stur kirimi, pa adava lafi, pa sar so vakergja, bašo materijali, a kirana amen ko delja, Porano dea lepenka so džavas ine ko delja, ov džanela so slike, tu da džanea so slikirava lafi. O lepenke so phandla pe o delja. Da, da. Sine mo phral 100 denari, akana tani 350 denari lenta. 450 denari pothuli lenta. Znači, sa i više vazdimo. I tu pa lafi. Na, o cene tane standardna, man. Ama mora nešto te korigirine. Na, na, akava berš na, iako renoviringjem, iklem hari taro pare, ama na, na, šukare. Akale beršeske o cena ačhona ista, ola muštere so mande džanena već o cene, sar so džala, taka da. Dobro, na primer, o institut posebno cena o deloskiri pantolka, oja, mo, oja, obično farmerka. Oja, oja, kerea lafi kratibe, tesnibe, obično rabeja, neli, samo prevrtibe o rabi, džanela li sine so slika. Tu da džanea so slikirava lafi, odova i tuke 200 denari. Ako mangea te montirino pe original rabi da, em te tesnino pe, odova i tuke 300 denari. Pantolka o deloskiri kratibe, tesnibe tuke 300 denari. Soske, neli, lepenka, phravea, peglinea, peglatarea kate i retija vera. Džana. Dobro, da. Bravo. Točno. Dikh te dara te retke pantolka. Pa dobro, realno, dik, te li pantolka, pobari te gela. Razlika, na primer, me phraleskere cene so akate amende. Aki di džane, so i tane? Jagi mo phral. Ki em alvak dečko za nedela dena. E, odo i razlika. Akana sar so vazdingi taksa da te gelan te anam, palem te dža, tu ta stargja tu 1000 i nešto denari. Znači, tele ki čaršija but poskupo isto, akava popravka. Em darea lafi te vakere. Ava ja, uf, našti vakere. Sar ka vakerel ke tali di pa čagjar, a, fino, ali ka mukavla, ali potele. Akana tu dea, tu ideja korkori, tu, a akale, ne, but, but slučke, isi asavke so o čhaven i lese kerena pe se, neli, gotovo delja te negde ko čaršije, pa ova da, anena mange o pantolke me te popravina lenge. A te na vakerena deka nane lenge šukar. Soske adava so biknela leske o delo, kerela leske i pantolka da. Oja. Ama ov kerela da ov sar so mangela. Na sar tu so mangela. Ko avena maltretirinena tu. Ma ker lafi, be čhavo. Kava me ka bešav ki dukjani gjubine. Džanea tu, kava te udara ti. Te šaj te sredina da redo te kera. Vakeren mange čhalen, hari ko privatnost ka kova, dive, opšto ko tumaro život agjaar šužo dive, so niklola tumare gogjata. Ne, sa o dive tumare životoste, so ka pamtinen le, agjaar, dži akana te vakerav, dži ko akala berša. Pa, ko ka puiron, ko intmen javera dive sa, ka len bojra, unukija, kola, ama akanaske, agjaar dive so našti te bistren le. Ise? Šužo dive, da, agjaar dive šužo. Osim so ženingjan tut, neko vakerela najšužo dive, da, neko vakerela but šužo dive. Pa, sine ma poviše dive sa šuže. Na primer, o čhave ked bijasalile mange. Najšuže dive, najradosna dive. Keda geljum ki omra isto odova sine mange nešto dožive. Taro najšuže. Ja. Odova so našti opišinava le sar sine, so sine. Odova dive tane najšuže mange. Dive sa. Pa skoro odova tano, ina sekole manušeske maksimi ka dobinea. Nekoj ka ženinela pe vakerela šužo dive. Pa me mislinava keda dočekinea jekhe maksime, lea le ki angali. Tu Kismet? Upravo mange isto agjaar koga bijasalile mange me duj murša, ama poveke sine ma radost, na sa radost tuku, Allah i dengja ma iskušenie ko brako me romnjaja, o prvo berš taro životo te na ovela amen maksimija. Sine ma problemi odova me romnjaja. I palo jekh berš, mi romnja ačhola do vogende, bijangela mange mo prvo čhavo Fatmiri, so phirala me dadeskoro anav. Taro dova dive, poradosno nešto na osetingjum, niked tu alta. Na džanljum sar reagirinava, na džanava kaj sium, baš kadava dive sine specifično, mo phral, džana o bebe na ele reakcija srceva, pa pobrzo, pa ikljola, pa radujnea tu so bijasalilo, daraja so ka ole akana, i ama dava dive ačhola mange sar najšužo upečatok, isto agjaar mo dujto da čhavo kova bijasalilo. Ama o prvo soske ačhola kava ka holjanen o čhave. Na, na, o prvo, adžikergjum le hari poviše, dodeka o dujto, hamdulillah, sa ole nane nikoj, gelo mange baš sar so planiringjem, baš o dujto maksimi. Me, agjaar pelo mange odova. Mange ked bijasalili tu te čhaj si to i čhaj, i Zejnepa. Altaj duj dive sine man, sar vakerena odova tumen, hlca. Gdečka, sar na džanav sar. Gdečka. Amen ko, amen gdečka, gdečka, mangja gdečka. Znači, me tari asavki vozbuda, so sine man jako vozbuda, duj dive sine man bez prekid. Da. Sar ko Tom i Jerry ko crta. Gotovo, gotovo. Oja, non stop, ama dži ko sojbe. I leljum ma, geljum ko doktori. Ispitija te keren mange. Mo dad ingargja ma, mo dad ingargja ma oja, te keren mange ispitija te dikhen sostar odova, znači, duj dive odova bez prekid, tumen džanena so znači, non stop te keren. I manušni vakero, i doktorka vakero, nešto jako vozbuda. Vakero isi ko dova, ko organizam jekh nešto, nesavo delo, so vozbudinjan le vakero, i akana za odova te smirine le vakero, nekoj mora palem te vozbudinel tu, ja te daravol tu nešto, ja te kerel. Za te čhinavol taro, oja, oja, koj čhinavela tu? Alo? Pa na džanava sar čhinagjum, alta nešto duj dive me odolea. Dobro, radost, asavko ambienti tano. Da. Isi asavke radosna dive ko životo. Dobro, šuže dive sa. Inšala, sarinen kaj so naj čhave, Allah te nagradinel. Amin, ja Rab, odova i najbaro. Mange primer radosno dive sine, koga mi daj, halja tari Marsela, marikli kergi Marsela. I mi daj ka probingi marikli, lele, akala but šuži. Soske primer 10 berš na halja tari Marsela. Ka dikhela ka i Marsela. Pazi so kere. Na, čače, primer najšužo dive sa, tane o maksamija kova bijandile. Mange o duj čhave bijandile ko ramazanska divesa, a o trito pri kraj o Ramazani nastargja o divesa, ama čače šuže divesa. De čhave te oven tu, 10 dive tane radosna. Primer, angla amare pure, po efta, po ofto, po 10, le te puštan le, 15 dive, čhave, svatinea. Tamam. E, phralengere čhave, okola, ka genol ke duj mase, ka oki ka, svatinea. A, primer, pharo dive. Ko dova koga bijangjula mange o čhavo, bijangjula mange 9. avgust, 10. avgust merela mi baba. A, baba taro dad, tari daj? Tari mi daj. Allah dženeti. A čekaj, na, ko dova periodi koga bijangjula? Avdive bijangjula mo čhavo, taj sa merela mi baba. Hej. Aj. Allah, Allah. Odova desisarelo mange. Palo adava, neli, jekh dive baro radost, so le, so akala grčkas, neli, me našti sukjum. I adava, adaja rat pamtinava, ko 3 o sati zvoninela mange mi baba. Kerela mange: čhavea, na dikhljum tu, ava te čistinav tuke, čhave, te gušina amen. Soske me bariljum hari poviše ko adava kher. A kada stana bariljum me dadeskere, me dajakere, Allah dženeti len da, neka dal mo papo, porque ine dživa, balarge ma. Ama poviše sijum sine hari okoja strana, me vujkoskiri, sebepi ola poslobodna, na neki buti, ola arakhena ma sine. I zvonela mange mo phral rakjate, ava te čestitinav tuke maksime. I me altaj džava, džava, vallahi, ko 3 rakjate džava. Mo papo panda tano dživdo, mo bratučeti o Sedati, baro selami dži leste, mo phral, pijena avrijal. Slavinena so mange bijasarilo čhavo, soske celo mi familija džanena deka sine ma problemi, džanea. I odova sine lenge but baro radost so, Allah, imam palo berš te ekvaš duj dela ma maksimi. I kerela mi baba avrijal tu altaj, vallahi, sar akana te iklina ma, gušinela ma. Hem vakerela mange, e akana te merav da, na žalinava. Vallahi. Ovol odova, bešava hari ate me sar jekh 20 minutija. Džava mange khere, iranava ma. Mo ujko zvonela mange palo 1 sati te ekvaš. 5. 2 sati. Ko 5 o sati zvonela mange mo ujko, hem vakerela mange, ava ki bolnica si. Nane nanake šukar. Altaj, vallahi, na džanljum sar uštiljum, soske već ni na sukjum, dali sukjum 1 sati, radosno deka bijasarilo mange mo murš. I akana me bešava, radost geljum ma, dali irangjum ma, bešava mange khere. Pišinava me romnja, i romni ki bolnica, džanea, so isi sar o bebe, dikhljan le li. Taro jekh puti lela ma adaja jekh slatko, džanea, da koga stana tela 5 minuta, so e baskere, sar ka phene sovea trin dive. Mo phral, agjaar zasovava hem taro jekh puti zvonela mo telefoni. Phrala, me akja, mi daj agjaar karši ko saloni, uštile te kldinen sabah. Allah ezanea, sar avdive pamtinava. Mi daj kldinela namazi, hem počinela te rovol ko namazi. Na džanela deka i daj lakiri muli. Kerela dova pe dajake. Ka završinel namaz. Ja Rab, arakh me daja. Adava dive, dik, subhanallah, adava dive mi daj thovela adava sungeri, kova so planirimo me babake, te čhiven la ki lakiri dženaza. Adava dive thovela o sungeri, mo phral. Da. Šukjola o sungeri, vallahi phenava tuke. Vallahi mange svedoko. Kava džanena le mi familija, sarine. I džava me ki bolnica, mo phral. Samo so resava ki kardiologija, na džanljum sar vozingjum. Vallahi, ma džanea sar i ko 5 sabale, mo phral, nikoj nane. Samo gas. Resava ki državno, ikljova taro vorda, em samo dikha me ujko, me phrale, me brčetese date, samo sar rovena. Khuvava andre, više me dikhava, dikha. Muli. Jekh dive tani razlika me čhavea. Kozom barjola mo čhavo, odobor berš mi baba nane amencar. Da. Čalo životo. Odoja srekno em tažno jekh palo jekh, džanea, ja. Da. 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 Čalo životo, interesno buti šungjem. Mislim tute? Akate harica. Hajde, kana, izvinina ma, ama mora sine asavko prašanje te pučav tumen. Ako i tumenge but pharo, ka vakerav, znači, najpharo momenti sine mange ko mo životo. Koga napuštingja ma miro papo, kova balja kergja ma, arakhla ma. Allah dženeti te del, inšallah. Ov tano sebepi so me avdive sijum akava, so reslum, bari motivacija, bari podrška sine mange ko životo. Kova me lea bariljum, uvek podržingja ma, hem koga napuštingja ma. Odova sine periodi tari korona. Točno pamtila. Odova sine mange o najpharo momenti. Ko adava prokleto periodi, agjaar ka narekujnav le, našagjem bute mangle manuše. Agjaar. Ko adava darava sine o Facebook e phralale, te na čitine, nakhle i dujnaja, nakhle o dujna, lele, pena ujnalta. Pa, odova periodi sine mange najpharo, sebepea prvo nakhela mi baba i dujnaja, me dadeskiri daj. Pa o duj dive, trin nakhela mo papo i dujnaja. Hem sar e daja o najbliska, o najpaše. Ko odova periodi, vallahi, vakerav tumenge, kerava sine dova, negde te odstranina ma taro sa o manuša, taro o gradi, da, na džanava, sa sine mange, soske uštea taro sojbe, zvoninela tu telefoni, hem phenena tuke, šungjan li koj mulo, mulo akava, mulo okova, mulo akava, mulo okova. Znači, o grobija sine amenge svakodnevno džajbe. Hem kas poterno, hem poterno, kas popaše, hem popaše, parune, ali. Znači, but sine odova pharo periodi. Odoleske o Allahi nek del len dženeti sarinen. Amin, amin, inšallah, sarinen te del len dženeti. Koga setina ma akate harica tano poviše emotivno. Dobro, tano situacija so, primer, manuš so bajrola, so kerola, man sine ma akana jekh situacija, džanela o Gjubini akava, Sufjani, popaše amala, so akala pe najpaše, sine ma situacija, so vakerea ke manuš mande smešno ka izgledinel, e džukele mre, i lumna agjaar tikno sine, i mi da ali nešto te de e džukele, a ve tengjum e džukele bizo pare. Trin dive rundum e džukeleske. Trin dive. A zamislin tu akana papo, baba, so bari. Pogotovo papo em baba. Mo papo, taro roditelja, mo papo, znači, ja, mo papo akava, so vakerav tumenge tano, tari mi dajakiri strana, me odote ko odova kher bariljum, neli, ko početak vakergjum, ja. Keda preselingje pe ki Šutka, znači, me ko odova kher bariljum, me non stop sijum sine lea. Znači, mo životo gelo lea, arakhla ma, balja kergja ma, em odoleske osetinava. Ačhola tumenge ka čhinav tu kate, ka čhinav akala teme, hari rastužingjum tumen, mi izvinina ma tumenge. Tumenge ačhola sar unuhja, sar čhave, te keren dova. Uvek, uvek. Te roden lenge, baši lengere džande em bidžande kusura, Allah inšallah te smilujnol pe lenge. Allah, amin, mo phral. Isen, kaj dikhea tu za 10 godina, kale bukja? Nikad na mislingjum ka asavko nešto. Mora te misline, soske amen o Roma dikhaja štare divenge. Mora te dikha hari o životo, jekhe beršeske, dujenge, trinenge, soske dole štare divenca samo dikhaja dži ko kiper, te irana amen te phero frižider. Mora hari te dikha o bukja hari više, javer čhane. Ja, kana me so phenava pe isi ma mire planja. Ama Allah isi le javer. Allah isi le javer planja. Ama čovečko, ja, nikad na džanea kaj ka ingarel tut. Znači, mire planja tane nešto te prenesina ko romano umeti te vakera, ko Roma, nešto novitetija taro šeja. te prava proizvodija, ja. Znači, te prava pe nesavo baro butiko. So ka oven dosta moderna šeja, so nane te ovel lenge potreba te phiren akari okori, nek či ka ovel len sako jekh than. Eke odova. A nešto te dikha amen sar modelajra ponodori. Na, mora te dikhe, niste. Džanea, mora da te ovel tumen, jednostavno, sekoj ki pi buti mora li te dikhe. Ki amari država, Altaj, mora te vakera, za žal, nane amen odova prednost. Mada amen sar Roma, me mange vakerava, o phralja da, znači, isi amen asavko kadar, čhave soj tane but spremna. But spremna, za razlika gadže hem čhibane. Znači, odobukha siem spremna so me šaj te vakera, ka de jekhe šnajdere makaza, metro, kreda, hem ka džal, dele so mangea te kerel, ka kerel tuke. Svatine? Znači, isi amen kvaliteti. Znači, isi amen but kvaliteti, ali odova nesar keda šunena Rom, džanea, povlečinena pe so manuša javera, znači, našti napredinea ki nesi modno kreacija te dža. Abe, dikh, hari, isen, na daja trudo amen, hari. Gjubin, setin ker man, o duj rakle amalali soj tane ola phralja modna kreatora, akana sine ko Skopje. Ola počinge sakja te siven ki soba, hem počinge so mebel materijali. Ama, Senjore, resle gigantija. Oja, ama soj tane. Nema vrska akana soj tane. Gadže tane, oja. Ama počinge materijalija za mebel štof te keren sako. Nal nane na pe sine taro materijali. Da, ma isi akate akava so vakerela, isi amende akava isi ki Makedonija. Ali, na primer, te ova upre. Vakerava ki Evropa, akava ki Evropa na dikhela pes dali san Rom. Oja, na, ili ne, nacionalno dikhela ti profesija, hem i mi buti odova, dikhela. Oja, odova vakerava, tu sian profi, znači me sine ma šansa asavki, sijum sine ki Turska, vikimo, sigjum odoriga, ko mo šelo, stadika, znači, zamislin ki Turska te dža tu sar šnajderi. Koj, ko proizvod, šnajdera miliona. Znači, našti, ama našti siven odola stadika, odola šnajdera. Džanava me kola tane, džanea bašo so kerava lafi. O šelo vakerela, mora te ave, te spremine tu vakerela. Te ave, te sive amenge, kobor šaj te dorese. Znači, ote sijum sine duj trin kurke. E Rizaja, mislam te me vikova. E Rizaja, znači, amen sem timi, na naša gelem. I akana ov so phenela vakerela, ka anav jekhe duje džene vakerela, šnajdera o manuša vakerela, te sikaven. Znači, zamislin tu akana, džaja odori ki Ankara, te sikave šnajderen sar te siven. Dobro, čače komplicirano da. Svatinea li? Akana o manuša bešena po phure amendar, znači, me najtikno, najterno ote, me manuša sikavava le akana. I siklili? Pa, pharo sine lenge našti. Phari tani avea, čače phari avea. Odeja stadik tani phari, mada tu džanea deka džanava, but džene, dži me trudingjum te dikha. A, znači tu da. Znači, čače phari stadik tani avea. A interesno kroj tani. Oja. But jednostavno dikha. Gelem odori, sine ma isto prilika ki Germanija, ko javera manuša te džav, kerena reklame, nešto, odote zapoznajnava jekh but jako šnajderka. Znači, šnajderka ko milimetrija kerena buti, zamislin ko milimetar. Oj, phenela mange, akate trebela te džal, na primer, 2 santimija koma 2 milimetrija. I manušnina lela o metro. Pam čhinela. E akana me so kerava, phenava, čhingja li be akaja doboka be, so kerela mange. Valnga vakera, tumenge lava o metro, merinava, Altaj. Znači, balna. Linija, linija. Iskusno. Phenava, so akala manuša be. Iskusno. Znači, asavke manušenca da isto bešljum, ama odote na dikhle deka sian tu Rom, hem I na. Mislinea deka odova kočinela amen sar Roma te našti razvina o biznis? Na te razvina, kerava lafi baši modno kreacija. Pa modno kreacija. Isi amen, mislinava, akala o čhave, Marmara, sar Marmara džins dimi? Altaj, oja, kerena o delja, znači, na keraja lafi baši te kere proizvod hem te bikne le. Keraja lafi, na, me kerava lafi baši modno kreacija, so te ove modelari te dža manikenge, te kere proizvod, sar so tane akana akala bare brendija. Svatine, zaštitine to brend. Anav be, anav. Dik, Levis 505 počinge jekhe mašina. Estagfirullah. Jekhe mašina počinge ki soba, te sivel o Levis, Em avdive o Levi stano giganti celo svetosko. Da. Amen hari na mangaja te investirina. Na, be, na mangaja, džanea so tano otajo problemi. Me dikhava ko akala o gadže akana nesave so falinena, nesave šnajderke. So odova, ola prikažinena, ali odova tano mange iskreno smešno. Eke Elena Luka. Pa Elena Luka so Elena Luka resla gigantija zgrade kerdi, znači, taro vas sive. E, oja, dikhava ko Boki 13, oj leske nešto siva, smešno. Odova. Ama Brenti. Oja, pa dikhea kana sar vakerea. Brent, ama. Ama i manušni, šun ma, Isen, i manušni, digan, amen de primer, sekoja buti so kerela pe, oj dikhea tari kopča, taro thav, taro kaiši, sa Elena Luka, Elena Luka, više oj brendiringja. Ama oj brendiringja pes, hem o gadže la podržingja la ko odova hem kerela kana, ama amende ko Roma odova nane, odova leske phenava. Šaj, šaj, šaj. Me hari sijum kola. Džanea li soske vakerava tuke? Angleder rodava sine čhajen. Te kera sar modna revija. Dobro. Šalvarenca. Šuži de. Oja, ama nikoj na alo. Ladžana na mangena. Ka, kole čhaja manikenka tari romani koja ka lela. Znači, na treba amen jekh, poviše, te prikažinen odova. O khoraja kerge rasture reklamenca, razna manikenke, razna. Bitno marketing da. E pa. O marketing manuš učinela odole bukjake, platinena o marketing, primer i Amerika, džanela te kerel najšuže reklame. Odoleske lake proizvodija šaj najšuže da, ama o marketing ve phala rasturinela lengoro. E pa me so manga te vakera, znači, amende kera e lafi akana, amen šaj te kera, te platina nesave gadžija, nesave čhiban, kera lafi bašo Roma. Na, ništo, muke Romen tu. Ko Roma nane amen. Ka muke Romen, ka muke Romen, ka razvine ti buti te tela gadža kanela, ama te razvinen pes čhaja da, znači, te khuven ki akaja buti. Svate, na samo za romski bal. Amen siklilem za romski bal, džanela, te ovena manikenke. Kova, na, ma čhima thar te kera lafi. Na, pa, me mora te kera. Manekenstvo tano nešto javer. Ja. Odova i tano nešto javer. Manekenstvo, phrala, so 120 kila ne biva. Ostaj ti sija manekenstvo. UFC na džalo. Kuvena andre ki dukjan. Tu sar dikhea tu za 10 godina. Kuvena andre ki dukjan. Akaja te mov so vakerela. Em tano potpuno ko pravo. Našti negirine. Avela te kerela ke fastani. I primer, o dumo lakoro palo tano phravdo. Valle vakerava tumenge me, znači, valle vakerava tumenge. Ikljola avrijal, i akana i daj lakiri vakerela, ili koj kola, šaj li te khuve ti garderoba te lela ke merka? Ej. Oja. Oj na mangela te iklol avrijal. Soj o sebepi, te na dikhala amen andre, primer, te sijum me, mo dad em panda jekh nekoj. A na razmislina deka ka ikljola avrijal, em ka dikhela celo sveto, be, phral. Oj, adava dikhela le mandar ladžala, ma te phandava ke o štici. Dali haljove ama? Ako bi ja to ka dikhen tu? E pa, dali haljove ama? Čak o YouTube. E, kja, kja. Odova tano točno problemi. Astarla hari poviše. Aj te vakerav tumenge kava, na primer, razlika akana, te kerav lafi taro srpska Roma. Ajo. Znači, me poviše lenca kerava buti. Ova razgolenost, koja se Zamislin gazdarica. Lela bojra. Gazdarica, ko birša. Oj mangela porazgolimi te dikhel. Hem me phenava, ač tete phenava, hari tu čhara okova, phenava kate. Na, be, sine, vakera, nema vrska, nek dikhel. Ola kerena, džane, a leskovačko, vrajsko, nek dikhel. Nane vrska, vakera, odova. Znači, na smetinela len? Ne, ne, apsolutno, lengere Roma, ko odova voopšto na dikhel, znači, amare, amare lende tano, otaj, ako bi ja, Na, lende tano odova sar te phenav tuke, normalno, ako nešto oj uragja moderno, na, evo, ke ko, akana te vakera te phandel pe tuke, ne, ne, ne. Razgolimi, ako sine kova, oj tani unapredimi, oj tani moderno. Agjaar dikhena pe soha. A otkolku amende, so phengjava mo phral, angli mande ladžala, ja, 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 kaj ikljola ango ko 1000 manuša na ladžala, da, da. Ama mandar ladžala. Par misija amen pana jekh stili okova, hari so narekunina pe sar muslimajna, šaj ka oljanen mangja, ama nek oljanen. I romni phandela lala, a ov ki majca, kratko šorci, upre tari koča. Mo phral, ov na halilo. Ov na halilo dini, alta. I pilan ki kala kratka šorci, upre tari bokserka, la, ne, šorci, la. Na halilo, na halilo dini ov, samo formalno. Ova e formalno, na halilo dini. Da, ba, isi nekoj palem i romni mangel te ovel ko hidžab, o rom. na podržinela odova, isi asavke da, ama na vlezina odote. Ama isi amen ko izbor kola geri asavke da manuša. So kera but isto phanle ko hidžab, so kerava lenge dimie manuša suravena pe so kera. Na, na, pa na, pa džanena prem, dobro, isi nekoj mi daj, mi romni isto phanle tane, pa uravena pe ko bijavali, lenge keraja normalno. Sar mangena, znači, zavisino. Samo sa i phanlo nae razgolimo ništo. Znači, isto sa o modela, odova i tano odova. Dobro, čhavalen, kergjem lafi, mislinava, hari poviše, a kada daleske da siem vikime te družina amen, te kera lafi, te šaj i publika da te šunel, te dikhen, te sikhlon. Pre te phanda o podcast, Ismet, jekh poraka amare sledačenge, tutar. Prvo, o Allah te arakhel sarinen. Sa so keraja, te ovel prvo Allah amendar zadovolno. Tamam. Ma te dikha nesave buti bizo leskoro izini, so amenge najbitno dova. Ma te bistra amare dove so tane za hajr, o Allah te del amen, o šeri te duljarel amendar. Poraka e ternenge, me sar Ismeti so sijum isto but terno, man isi ma samo 25 berš, na sijum nešto but pobaro. Te mukhen hari akala dikhibe život but ko socijalna mreže, Instagramija, dikhibe barvalengere životija. So primer, ova da mangena odova te dozvolinen le peske, ama bi kerindor buti, odova na ovel. Znači, mora buti. Pred se, o zanati tano nešto but bitno, so popure vakerena, neli, so i da te kere, te kere o zanati, bokhalo na mukela tut nigde. O phral iklilo ko javera phuvija, me geljum negde kote so pak amare sibaja, uspengjem nešto te kera, na čhilem bokhale. Te podržina amen jekh jekhea sar Roma, odova amenge so najbitno, koga nekoj rodela amen amendar, isi amen, neli, amen odova taro inati, sar so vakergja o phral Iseni. Abe, kaj bešela o Iseni, pošto akele na ele dukjana? Kaj bešela o Iseni, amen taro inati nekad odova na vakera le so isi maškar amende, odova te čhinava le. A o terne, me javno kerava povik, ko Allah terne so osetina pe spremna bašo akava zanati, akava zanati tano but šužo, but fino, but moderno nešto, sian uvek ko tek e bukjaja da, e manušencar da so i okolo tute, a te gjan mo phral, javno povikujnava len, ako mangena te siklon, slobodno te obratinen pe mande, me sijum odova so šaj te dav len jekh pravco sikajbaske, sar te koristinel mašina, em sar te sivel. Sar te del. Da, ama ako odova kerela le, pak phenava sar te irana ma pala. Ako kerena le samo sepi e parengoro, uspeh kote nane. Ko sekova jekh zanati trebela te ovel tut ljubov, em mangipe te bukjake. Te kerela mangipe. Bravo. Te ove saste, akava i tano jekh šuži poraka, jekh apel taro Ismeti, sa ola terne, ko amare čhave, ola amare čhave, te siklon zanati, zanati so celo životo nešto ske ka trebel, o sibe tano moralno, sar so i o maro, agjaar tano o sibe. Khere ka završine buti, ako na nekaske te sibe dovoljno khere te bukja te sibe, em te familija khere bukja te sibe. Tamam, tamam. Isen, ti poraka? Mi poraka tani dži ko sa o terne, te obratinen pes, te oven čirakja, te aven te siklon o zanati, se ko naredna berša šunava deka but frizera gele. Elhamdulillah, isi amen dosta frizera, ma te zanesinen pes. Ma te zanesinen pes, znači, ko odova, znači, neka aven, soske ko palune berša hari o zanati mukligo ki strana, akava zanati tano zlatno zanati, kova nikad nane te mukhel len bokhale, a te sine len godi, volja, ljubov, ka uspinen but. Taro phral da, mandar da, em taro but poviše šnajdera šaj te uspinen, te resen ko svetsko nivo. Amin, inšallah. Inšallah. Odova samo tano ljubov, hem amen sar roditelja, o pophure trebela te terina e čhaven, ko asavke zanatija te džan, ma te ačhon bokhale. Te investirinel pes ki Šutka poviše, poviše zanatija te siklon pes, poviše proizvodija te keren pes. Ne mora te značinel deka me kerava dimie, mora dimie akana sarine celo Šutka. Znači, te dikhel pes nešto, te anel pe ki Šutka so nane da. Znači, te ovel sa, vreme koronake maske sivaja sine, maske sivaja sine. Znači, na sine kaj sar so maska 2 milijarde biknea. Amen de akana ko akava zanati šnajdersko, Ake mora te vakerav deka o Mehmeti hem o Mersudini, ola tane mange sar me phralja. Ola siklile isto akava štampe te keren. Tačno. Znači, plus jekh zanati isi, znači, amen siem dostapno. Znači, odolenge. Siem amen romani štamparija. Štamparija, ja. O phralja, o Mehmeti hem o Mersudini, sa amare gledačija, dali preku amende, dali preku Iseni, preku Ismeti, šaj te roden len, iako i tano čhave dostapna akana interneteja. Tamam. Amare čhave. Mangava te vakerav jekh apel deka amen siem dostapna, so odola so ka mangen te siklon sar zanati, te aven sar čirakja, te siklon odova, deka ka postigninen sa so mangen. Amen. Inšallah. Nikastar na skratingem, tu korkori džanea, taro amaro kher, me vakerava, odova kher tano miro, kobor šnajdera iklile. Tamam. Znači, preku 10 hem nešto. Poviše šnajdera, ja, poviše, znači, šnajdera. Taro sa odola šnajdera, samo me na linum o zanati te sijav, a sijum sine 24 sata odote. 24 sata, ama man ko adava periodo deja buti tevro sar hate zeda, o sibe phanlo andre, našti te podnesinav sine me, tova phanlo andre. Iako džanava me da te kera, šaj pošukar da tumendar, nae vrska. Da, ola to, ola to. Ismet, isi tu 2 minutija, na, 3 minuti, izvini. 1 minuti isi tu te pozdravine tare romnjakiri strana, hem 2 minutija kas mange. Bujrum, pozdravin, selamin ker, sarine. Selami prvo dži tumende, dži ko tumare gledačija, so sledinena tumen, hem so dena podrška tumenge. Selami dži sarinende, ko mo phral, ma te bistrav, o Taipi, o Džengizi, o Erdžani, o Ene, hem dži sarinen. Tari romni familija? Selami me šurakoske Fetaske. Ka čhina kava delo bašo Feta, nane te pozdravimo Feta. Znači, keraja leske da selami baro. Isen, isi tu 3 minutija tute da. Isto 2 minutija kas mange, hem 1 minuti te koristine tare romnjakiri strana. Šaj poviše, soske isi ma but, al ka holjanen mange but. Kana mange, mange sarine, znači kratko. Taro kher po jekh dženo. Na. Znači, but isi ma, da. Hajde, bismillah, počni, hajde, ka čhikera kana. Šalinava. Pozdravinava prvo mire familija, mire pašutne, me romna, me čhaven, me daja, me dade, ake me sastre, me sasa, me šurako, leskere romna e čhaven, me baldesken, me badžon, sa e da. Oja. Pozdravinava me amalen sa, e hodža, e Senate Dehrane, o Ismaili, o ševo, o Ahmeti, mo phral ki Italija, o Džoni, o Ruhedini, o Elezi, akana kaja strana javer. Hajde, hajde, tu pozdravin, ti to akana, amen. Isi ma but, o Erduvani, o Džaviti, o Alberti, o Safeti, o Sebastiano Erdogani, o taro čhave sarine, Morava, Fernando, celo. Oja, celo Morava. Pozdravingjum le. O Mehmeti, o Mersudini, znači, sa so barile mancar, em akava čhave sine mange uvek podrška em den denesane. Te bistergjum nekas, izvininava ma. Ništo ka. A, e Armando, ake, Armando bistergjum le. E, ka slimina tu pana jekh puti, ka pozdravina tumen. Pozdrav sarinenge. Slobodno. Ake, pozdrav. Adova hem tumare gledačenge. Te unapredinen, inšallah, poviše, so poviše. Amin. Te oven saste čhavalen, za razlika tumendar, amen na vikinaja čirakja. Amende čirakja zanati nae so te del pe. Ama kaj pišinela amenge interesno ideencar. Si amen akana ka duj čhave, bistergjum anava lengere, jekhe muklem le so giljavela. Hem jekh isi amen klarineti, keraja lenge selam adale duje čhavenge. Sa ola so mislina so isi len ideje interesantna, amen siem phravde uvek te pomožina te kera. Nadinava ma deka o podcast sine interesno akale terne čhavencar, so i mange tane ko merako akala čhave, terne čhave, amare čhave, šuže ideencar, šuže zanatea. Te oven saste so sien sine amencar celo vreme, so trpingen amen, so asandilen, šaj nekoj runlja da. Te oven saste amare sponzora, so celo vreme tane amari podrška, amaro phral režio Fuati, le bistrava le, holjanela mange ko pravo tano. Selami kerava ko me duj, našti te vakerav len ni phralja, ni amala len, o stolbija taro podcast, o Gjulbini hem o Sufjani. Kerava lenge selami, selami sarinenge, te oven saste, očekujnen naredno interesno pozdrav. Ačhoven Devle. Čao.